teman-teman, ketika kita batuk dan bersin, haji itu salah. Yang betul gini, haji, haji, dan tutup buang di tempat sampah. Kemudian cuci tangan dengan sabun sampai bersih ya teman-teman. Atau kalian bisa memakai siku tangan, haji, haji. Kemudian cuci tangan lagi dengan sabun. Atau kalian bisa bersin dan pilek, kalian bisa pakai masker, tutup hidung dan mulut, terus tali belakangnya. Jangan meludah sembarangan. Ingat-ingat ya. Bersin haji itu salah. Benernya haji, terus buang ke tempat sampah. Terus cuci tangan. Terus awak batuk itu salah. Yang benar adalah itu. Terus cuci. Etika batuk dan bersin yang benar. 1. Tutup mulut Anda menggunakan tisu jika Anda mengalami batuk dan bersin. 2. Buang tisu bekas pakai pada tempat sampah. 3. Ketika batuk, menggunakan baju lengan atas untuk menutupi. 4. Saat Anda batuk atau flu, menggunakan masker agar tidak menutupi. 5. Bersihkan dengan membersihkan tangan yang berbahan alkohol. 6. Cuci tangan pada air mengalir dengan sabun selama 40 menit. Etika batuk yang pertama. Etika batuk yang kedua. Batuk yang baik dan benar. Ayo gini kan. Terus pakai tangan gini. Terus pakai masker. Pakai masker 3. Ada yang pakai masker nomor 3 ya. Sih boleh kayak gitu, boleh pakai masker. Mbak Anja gini. Nah, dah. Terus habis itu cuci tangan pakai ini. Cuci tangan pakai hand sanitizer ya. Gimana cucinya? Oh iya gitu. Kemana udah ya? Terus jempol. Terus digegem. Terus ucuk-ucuk.